social mediar imandar, muttaki, muazzaz membaran, buzurg bái bondú ól, Allah subhanahu wa taala bála rakók. Yián to 2 minit 22 sekend ekkán video. Ar zarar bútore doya, maya, dorod, muhabbot asé, manúic ónor sókottu sábabik faní aibó. Hoçé ham goittó zadde bái uore dóri, dóro, hoçé tuliyóre baijjiyóre tiañ loiyó buli. Ín ódode Ruáingar hodún furana fua asé de, íno mix táke. Ére becir bák zulum askar gorédde, e decór fua sáto kissú táke, baki Ruáingar fuain hodún age ére afánti ói giyé de, faltu ói giyé de, gerame gonze endilla hodún táke. Hotá no buzó? Miliyóre tarfore zulum askar ín gorí tiañ foicá hári loi. Ehón hotá óiye de, onora zara mozlum Arkanor bái bondú ól, muhayemot asó, bidecót asó, doloboddó ói dec azad gorí dec lo. Mani mosala inor hól nai. Aijja só Rohingya business ziba asé, iba beci zordar óiye. Beci zordar óiye. NGO zara hoór, aijja onorare gór don, tarfore ki nam zani, faní háibolla faik don, dhoilla fudhoilla zinis askar don, zinis fotro don, zin asé, zin der, hédmotor namor uore. Ín 10 bágor no bák hái ek bák de de onorare. 10 bágor no bák hái ek bák onorare de. To Rohingya business sipari ba beci mozbutir sáte zordar soler bicco bazarot. Ar zin der, ín ódode onora ze decót meheman hísafe nizor jannan baiccé hísafe, alhamdulillah, tará meherbani edde doya goijjé, fura duniyai sap tap diyé, yá tará nizaró ekkán buzi tuziyóre onorare zaga diyé Bangladec sorkar government. To baki zedún tiañ foicá Rohingyar sára world ottún goler, yá Rohingya zin hár, yá Rohingya zara bidecóttu hamar, tamam Rohingya jehetu ére muhayem kempot, tóile economy tiañ foicá íba dhúker dóde Bangladec. Hotá kúb kiyal goró. Ehón eibabe kissú legal hotá zodi añára onora social media tiya hoó hoi gorí ba tuli dóri, zinis inor duara fosad óibo, manúice háraf buzibó. Hotá no buzó? Sorkar ó suk fagaibo, hodi tin deher ga. Tóile sutorang Bangladecor cúkuriya óite mittur ag foijjonto goríba, Rohingya óite kiyamot foijjonto zodi Bangladecor cúkuriya goré ebong Bangladecor zodi córno diyóre zodi Bangladec iyanore building kuthá hátiyo zodi Rohingya gorí de dóite gile, tao gun cút no óibo, kiya bilahér Rohingyar ontoto jane rokká goijjé, alhamdulillah. Cúkuriyar hotá. Ehón hotá óiye de, ei mosola inor hól nai. Rohingya mosolar hól óiye de, onora Arkan state ziyan asé, iyan ze hono koucole azad no óibo. Hotá no buzó? To ar onora in goilleyó, Rohingyar zin jihadi munozzom asé, unore milaiyóre faille bála. Ar no faro de óile, direct zodi onora Kurani ainor maiddome, córiyotor maiddome, córi rulor maiddome en goijjum en hoó de óile Abu Ammaror halot óibo. Abu Ammar aziya greftar ónor ba Abu Ammar aziya bondi ónor ekmatro ekkán haron. Nozoriyat córi, Kuran edde sunnatolla. Hotá no buzó? Abu Ammar zodi RSO nozoriyat óito, tóile Abu Ammar greftar no óito. Ki RSOr prai hozorot óile ítara dhen áte de mal lari no gorí no fura duniyait uwa. Ítarar greftari nai. Wajá ki? Nozoriyat, nozoriyat bec kom. Tolla Abu Ammar morde mumen, buzurg, wali Allah manúic, íbar nozoriyat Islamik nozoriyat, Kuran edde sunna, Allar bidi bidan motor nozoriyat. Tolla íbar uore greftari asé. Hotá kúb kiyal goijjó. Duniya in óilde beiman ólolla, mumen muttokilla duniya ziyalhána. Mumen musolman óiba, sutorang tuáñr théngor moidde hárwa lagibo. Hotá no buzó? Tuáñttu hosto gorí zindigi, zonzir ziyalhána de. Há. Tolla duniyai mumen musolman ólolla ziyalhána hísabe tuáñr théngor moidde luwar hárwa lagi, tuáñttún bondi zindigi, ene to bondi, aró bondi zindigi hára óibo. Tuáñr cánti óibo de mittur fore. Ar zalem, fujjar, bodmac zun asé, unolla duniyai jonnot, moutor fore azabor mustahek. Moutor fore azabor mustahek. Tóile duniyai e gonotontro, monotontro hoidin sontrasi ain zin asé, inor maiddome sole de duniyai. Ar e rulor uore boro óiye de. E nezamor uore boro óiye de, beggún lekáfora. Hotá no buzé, asmani elóm nai. Kuran sunna no buzé, Kuran sunnar daro no dare, ene Kuran Córif hoile somman gore. Uzur moloi sáb hoile uggwá salam de. Há? Azir tuli raké, honíki Kuran telawot gorí beci cúndor lage. Allah apnare kobul goijjé. Allah apnare kobul goijjé. Tore kobul gore nai? Tore varsity, iskul, kolejo kobul goijjé. Ar dari tari mundaiya, ói duniyair lo kanun cíkka, tui jahannamor rasta dóros. Thík na? Ei somosya. To hotá hoi no faribi, hoile bezar asé. Hoile bezar asé. Etolla Rohingya community zara, onorar loi zor se business soler biswo bazarot. To tuáñra business ibar suzuk do de tuáñra. ARSA namot separate óile, ARSA namot separate óile, ARA namot, Mahaz namot, dol dol bák bák óile, bái bái mili no faror. Ar tuáñrare guide gore fán fán gorí, Mukhayyam kemfor moidde tin gula doinna zun asé, uno buk zada uti ducmoni loi fes za. Tuáñra dec faiba na, tuáñra tar azabor musibotor, ki nam zani, cikar óiba. Ar mustahek óiba yián. Kiya? Kiridare, kiridare tuáñrar fele. Tuáñrare guide gorinna zunun dandabaz sitting de tolla. Tuáñrare zara guide gorinna asé, un zodi aijja imandar óito, muttaki óito, hotá no buzo, unor bútore zodi dorod edde muhabbot tákito, handi randi ere Rohingya biyagunor ek platform ot gori mariyore dec loito, ar zara guide gorinna un hude ostro handot loito, tóile guide gore duno sitting. Tuáñrare guide gore de uno sitting. Ehón añára UCR or, ita group UCR no, ei soya. UCR or hozarot zara asé, tarare añára kúb young tiyong kúb koinno sai, uggwá manúicore di fathai ostro handot luwai faro no sai. Zuta huñri tuillum onorar. Uggwá manúice UCR óiyore zun asé, unore Arkanor bútore golaiyore, un leader hoddé no, unore cófot tofot goráiye de no, añárar Suzauddin sáfe, unore Arkanot golaiyore uggwá ostro handot luwai faro no sai. Há, imandar beiman, iyót forok ói zagói uwá. Manúic imandar naki beiman? Manúic íba azabor mustahek naki jonnotor mustahek? Iyót forok ói zagói. Moidane zogor zonor hotá hoile mottor iyót forok ói zaiboi. Ite ki asóle beiman, asóle bodmac, naki asóle imandar? Ere tuáñrare guide goríbolla Mukhayyam kemfor zun tin gula der. Sai manúic unore jihador moidanot loi zai ostro dórai faro na, handot luwai faro na. Bondor dol biyagun, feçe feçe zindigi, bondamir zindigi. Tobe ene fam futti marit faijjum, onora fam futti marit fariba, ham no óibo. UCR or Allar woli óle hoi fariba, añí hoi faijjum. Manúic unore sai, Arkanot loi zai uggwá ostro handot luwai faro na. Hé, lecture or moidde first, sakkatkarot first, holom dórat first, ham goronot sifirit di zero. Bondo hoó deri unore. Allah pak bondo hozarat olore hedayot gorok. Baki in duc cúdu tarar no, in duc tamam Rohingyar, tuáñrar bútore mili no faronor ze háiccot asé, in faldai felogói, bái bái milogói, bonogói, group ot boni no faro de insan un onora, biyagun milo, bono, ar tuáñrar bútore doloboddó ói Arkan state azad goró, no to Rohingya business, Rohingya sipuari céc nai. Fo fire aiyé, ei ze 2 minit 22 sekend. E bisar hone goribo? Rohingyalla kiyór bisar faiba tuñí? Tuáñra aitté eglati, boite eglati. Borong se tuáñralla zaga zaga, bibinno fara fara, ere Bangladecot tuáñralla komiti goijjé de asé de, tuáñrare baijjé bolla de, dóri bolla. Rohingya faile dóribi. Rohingya zeno elakar no táke. En hoi tuáñralla mozbut komiti goijjé de asé. Tuáñrare ene manobotar zibon buli hoiyóre moidde diyé ni, e saidottún tuáñrare abar ulda bibinno zagat golile firibo de asé. Tóile sutorang firo no ho, arek decot no táko, tuáñra aste gori nizor dec ziyán asé yíanor moidde zai, Mogore firiyóre zedún faro moriyóre, ze hozon basiyóre dec loit faro. Yián bála beci tuáñralla. Izzotor zindigi, Zillotor zindigir háluwattún baré izzotor zindigir moris fura bála. Zillotir de beizzotir zindigir háluwa birani folottún baré izzotor zindigir moris fura bála. Moris sanni bála. Hotá buijjó né? Ene hoiyum fúnibi, hanor bic maribi, ezzon no manibi na hoi fari.